Ini awal mula tagline Auww. Tapi kalau boleh mundur ke belakang dikit, lo tuh nemu Auww itu gimana ceritanya sampai lo terkenal paling Auww gitu? Itu awalnya gimana? Tiba-tiba ada kata-kata serigala di belakang. Tagline-nya lah. Nggak tahu waktu itu kita lagi nongkrongnya di kantor. Kalau main PS tuh misalnya kita golin kan. Gol nih, bukan gol tapi Auww. Udah gitu aja. Itu agak unik juga ya gara-gara itu ya. Oh iya. Ada lagi yang spontan yang harusnya kan kalau spontan kita yang tungguin nih. Lo tungguin dulu kan. Udah bilang udah 2 kali. Udah 2 kali. Terlalu gituin Mas. Biar nggak ada gap, nggak ada dead air. Nggak ada dead air. Emang tipi banget kayak ini mah. Mantep deh. Rapet terus. Jadi kalau lagi nongkrong, misalnya ada yang lucu, ya Auww aja tuh Auww. Oh emang itu emang dari tongkrongan aja. Oh itu ungkapan ekspresi berarti ya secara nggak langsung ya? Iya, Auww itu udah dari 10 tahun lalu. Buset. Iya.